yog cuab dav tiag tiag mas kuv cov cawv yeej tiag. Nej tes tub tes nyab tes ntxhais tes Hmoob, muaj neeg tshawv tshawv koob, muaj neeg tshawv ua no, muaj neeg tshawv ua hauv ces nej li no tau loo koob no no. Sawv los ua nom, sawv los mus ua hauv, sawv mus ua vaj ua hwv. Koj ua cuab tsav, koj ua muam phauj. Koj muam phauj, cuab tsav yog ib, cuab tsav thiab muam phauj mas kuv tias nej tau peb tau, hais tias li no. Muam phauj thiab ua cuab tsav mas peb yog tab kuv ua mas muam phauj mas kuv tias zoo siab, kuv yeej zoo siab. Lo lus kuv zoo siab lawm tab kuv nrau ais lawm, mas kuv nrau ais. Lo lus li hais ntawd muam phauj dab laug mas kuv zoo siab, kuv zoo siab na. Tab tom twg tsis nco qab mas cem thiab. Tej yus sawv ua tshauv, neb txhob sawv kiag, nyob qaum cug zoo cov lus ho. Hauv luag cev los mas txais ua. Txhob sawv, cug nyob qaum luag ev kom hnyav los. Tsis sawv li ntawd tej tus tsis nco qab thiab los. Hais no mas, hais no xwb, hais no mas ib nqes ob nqes xwb mas tsis txhob xav hais tias yog rau dab tsi lawm. Hais no mas zoo npaum no lawm, hais no nej nco dab lub, kaj lus, koj nco dab lub, kaj lus hnub ib leeg nco dab lub, ib leeg nco. Tus tub sawv los ua ib ce kom teb kom. Suab kaum, yuav suab kaum koj los tsawv, nyiam koj tsawv. Suab kaum, kho vam koj ntag. Nej txais nej tau, rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv na, xav ua nom na, lawv foom tus loj tsis kawg fais rau siab kawm twb ua tau na. Lawv muab tus loj tsis paub ntawv yeej ua tsis tau thiab, yuav tsum rau siab kawm thiab. Mus tsev mas kav tsij nyiag mus tsim nyiag kom muaj kom tau kom txhij tiag na. Muam phauj muaj ces nej yuav tsum tau. Kav tswm tsis los mas neb ua neb os. Neb tsis los nrog ntag los. Nej dab tsi ntiav qab ub mas. Muam Phauj thiab nej txhob mas, txhob mas, txhob mas na, txhob mas. Ua siab tias ib yam li ua no, ib yam li ntawm cuab tsav thiab muam Phauj, li hais ntau dab tsi ib yam, dab tsi ib yam, yog peb yog ib yam. Hais no, ua no, ib yog hais li tiag peb yog ib tug neeg, no ces kuv hais tias txawm li cas li cas neb txawm hais li cas rau peb los peb tau ob feem, nej pem tau ib feem thiab. Nej muam Phauj, li nyiaj li kub li txhuv li no, yog ua nom ua vaj fwv thiab zoo siab na. Zoo siab tas zog, zoo siab tas zog. Peb tau, peb tau thiab. Tsis khau ib hau caug lawm. Ib yam li lo lus, ib yam li cuab tsav thiab muam Phauj tsis khau ib caug mas, lo lus nyiaj lus kub xwb mas tsis khau ib caug na mas txhob tu siab. Thov kom meej, thov kom meej. Twg haus tsis meej mas twg siab tag. Ib sij xwb. Ntxov. Ntxov, ntxov, ntxov. Ib ntsis kav xwm los txog mas liaub tag kav xwm swb. Muaj dab tsi los tawm rau peb cov uas saum cuab tom ntej na. Muam Phauj thiab uas cuab tsav tawm rau peb lawm tom ntej na. Hais li, peb ho ua ke yog tsis tau hov, tsis tau hov, tsis tau hov, tsis tau hov. Peb haus, tsis tau hov. Tus lub no, koj lub hais tsis zoo nraug, kuv lub hais tsis zoo nraug. Qhov no mas yav tawm rau yav tom ntej no mas qhov no mas muam Phauj thiab cuab tsav mas yog li no xwb, neb kuj hais tias peb haus yom. Ua li cas los zam txim na. Kuv tsom tswv kiag los mas zam txim. Cov no mas yeej cov tsom tswv kiag. Hnub no tias txiv tuag, yug tuag tshuav kuv, txiv tuag tshuav tub na, yuav tsum nco ntsoov na. Hais li yom, hais li. Lawv thiaj nto dab li ko, lawv thiaj yuav paub nej txiv hlub txwm kheeb ua li cas mas kav tswm mam li hais. Wb pum laj lwm wb pum lwg thuam no mas nej ua siab ntev. No ces koob hmoov ces no.